Ndi Sylvester Namiwa. Muli bwanji Namiwa? Ndili bwino muli bwanji mayi Manoka? Yayi tili bwino kuchokera mwina nthawi yomwe tinachezaso pano kufikira lero. Chilipo china chake chomwe mungati chasintha. Tiyambire pamenepo. Sindikukhulupirira kuti chilipo chimene ndingane kuti chasintha. Ya mwina mutandifunsafunso mwina tiyambire pamenepo. Chabwino mwakhala mukupitirira kupanga accuse akuluakulu ena aboma kuti akudyera masuku a Malawi. Mwina poyambirira penipeni muli ndi umboni chifukwa posachedwa paso munachititsanso msonkhano wa atolankhani pomwe mumadzudzula Nduna Yoona za Malo kuti yayi afotokoze bwino kuti chuma chomwe chikuoneka kuti ali nacho pano achipeza kuti. Muli ndi umboni? Mwina tiyambe kunena kuti mukapita gawo 12 la malamulo a dziko lino limafotokoza kunena kuti mphamvu zolamulira aini yake ndi Amalawi amene akutionera pano. Amalawi aja amakavota aja, Amalawi amene amalipira msonkho aja, ndi adindo anthu ngati makhansala, phungu komanso president. Timangobwereka mphamvu zija. Ndi zimene zimachitika zoona kuti timabweretsa mphamvu zija pamodzi. Mene tinachitira pa 16 September 2025 paja tidasankha Professor Arthur Peter Mutharika kuti azitilamulira, ndi sanabwere okha, anabwera ndi wachiwiri wawo Dr. Jane Asa. Ndipo popeza kuti ntchito ndi yayikulu sakanakwanisa kumagwira ntchito okha, ndi anaona kuti ndikhazikitse nduna, adasankha nduna. Ndi timafuna tiyambe pamenepo kuti aliyense amene anapanga chiganizo chona kuti ndikhale kansala, wina kupanga chiganizo kuti ndifuna ndikhale MP, wina kupanga chiganizo kuti akhale president, kapena nkuvomera atasankhidwa kuti akhale nduna ndi kukalumbira. Ndi kumapita ku Capitol Hill kumagwisa ntchito ndalama za misonkho yathu imene timasonkha ino ndine. Fa tikagula mchere, tikagula sopo, tikagula chilichonse imene tikagula pamakhala msonkho. Ndi ndalama zija a Felix Tambulasi kuyemwe alaye kucha ku Song House amazika pamodzi. Akazika pamodzi nyumba ya malamulo imakhala pansi ndi kugawa ndalama zija. Aliyense amene anafunsira ntchito kumagwira ntchito ngati wa polisi, wa chipatala, kandi DC, kandi kulanzi, ameneyo akugundwa ntchito wa Malawi. Fatima mulipira. Akamapanga zinthu zake kuyeneka zipanga poyera. Chifukwa pa 14 June 1993 tidasankha ulamulo wa democracy. Ndi democracy imasindika transparency and accountability. Kusonyeza kuti munthu amene safuna kupingidwa kumafunsidwa mafunso, ameneyo asayerekeze kukhala mu public office, asakhale mu office imene amalipidwa ndalama zagulu, asamayendere gamu yolembedwa MG, asamapite ku Capitol Hill, asapite ku district council, asapite ku state council. Tiyambire pamenepo. 2 pali kapezedwe ka ndalama mziko. 1 ngati ziko lathuli anthu ambiri sali pa formal employment. Anthu ambiri ntchito zawo zongozilemba, ambiri ndi alimi. Ndiye tikuziwa zimene zimachitika ulimi. Umayeneka upite ku munda ukalime mbewu zako ugulise. Ndiye kugulisa kuja pamakhala umboni onena kuti amwanoka analima sabola anakagulisa kwa dimake akupasani cheke kapena ngasapasani cheke apanga transfer. Kusonyeza kuti mmatha kuona kuti ngati amwanoka ata agule foni ya nyuwane, ngati amwanoka angakwanise kugula njinga ya moto, ndiye kuti analima sabola aliyense amatha kudziwa. 2 palanzathu ena amene mnachita mwayi mnaphunzira muli pa ntchito. Ku ntchito amakulipirani, ku ntchito kumakhala ngongole timatiziwa. Ndiye pali gulu lina limene machita business timaziwa. Ndiye gulu la ife amene timadalira ndalama za anthu kuti tigwire ntchito yathu. Mabungu mwese aboma timalemba proposal tende vuto lakuti tithandizeni anthu aja matithandiza. Kusonyeza kuti munthu atabwera kunena kuti timafuna tidziwe andamiyo kuti press briefing ya Zulu ndalama mnazitenga kudauza kuti awa tinapemphana tipasama kuti awana tipasama kuti tipasama kuti zioneka. Imene yamwechiwa kuti accountability. Ndiye chimene chavuta pampanje panopa mponena kuti kubwera kwa democracy anthu akumaluwa ndale ngati kuntchito. Padakali pa ndale zathu sasanduka zaphindu kwambiri. Maiko ena kundale amapita munthu akatumikira dziko lake, wapeza ndalama zake, waenda waudziwa moyo, ndi amati ngatumikira anthu akwathu. Koma padakali panopa ku Malawi kunoko ndale zasanduka njira yopezera ndalama fast. Chifukwa chani? Chifukwa chokuti Amalawi ife amene timalipira msonkho fe
mphamvu ndi zathu koma tili ndi vuto limodzi timalekerera anthu chatikangwa asankha amakasanduka mabwana ndiye moti bwana uja atitumikire amatipanga chipungu amakhala akuba ndalama ndi akaba amathamanga kukagwira anthu ena phokoso uku ndi uko kugula kachimanga kukaperekapo cholinga anthu ngatife tikayankhula azinthu tikupanga nsanje koma ndanena kale kuti mu democracy timene kupanga zinthu poyera kale kunali civics zimene maphunzitsa kuti nzika izitani amanena kuti nzika yabwino. There are two qualities or three, four qualities of a good citizen. Kona for the sake of this discussion, before kuuzeni ziwiri. Amanena kuti nzika yabwino izilipita msonkho. Two, nzika yabwino izilemekeza malamulo. Ndiye munthu ukapanga zako zonse, ukapanga business ija, ukapeza phindu, pamayeneka kuti phindu lija utenge ndalama upite nawo ku MRA. Mwachisanzo, nditakhala kuti lerolo ndakagula galimoto ya 800 million Malawi kwacha. Pakuyeneka kuti ngati ndi nzika yabwino pakhale umboni ona kuti Namiwa agula galimoto ya 800 million kwacha. Zimene zikutanthauza kuti ndi kuti ku account kwanga ndi 1 billion. Ku account kwanga kuoneke kuti kwachoka 800 million kwasala 200 million. Koma ndalama ya 1 billion ngati ndayipeza pa business ndikuyenera kuti mukapita ku Sonko House mukapeza Felix Tambulasi akakuonese ni income tax. Kuti Namiwawa atapanga business yawo analima sabola ndi anagulisa sabola uja 2 billion. Pa 2 billion tachosapo income tax 30% kan 20%. Ndalama yosala ili ku account kwawo ku Centenary Bank. Ndi ndalama izi ndiwo kuti agulire galimoto. Nchabwino. Pamene palibe vuto. Koma vuto limabwera sopano. Munthu ndi MP amusankha wakhala nduna ya Malo. Akupanga interview akuluza dziko kunena kuti ku nduna wanga ku nduna wa Malo kuli katangale. Muti anthu ena aso kunduna ine ngati nduna ngatiso ndi wakatangale. Ndikoma ndikuthokoza kuti mkulukuta moyo APM wandisankha ndikundibweretsa ndithana ndikatangale. Mu January menemo akuyankhula poyera. Olemekezeka Chimwemwe Chipungu anapanga zinthu zitatu zofunikira kwambiri zimene ameneka kupanga mtsogoleri. Atangobwera kumene kukhala nduna ya Malo anapangisa press conference ku COI. Kumene kusanali okha anali iwowo nduna yofalitsa nkhani anamalomba kunala nduna chitezo cha dziko apita mukhito komanso nduna ya maboma ang'ono a BNP. Nkhani yake ndionena kuti DPP tangulowa kumene mboma panala anthu ena achibwana anayamba kupitiza zimene amapanga 2014 to 2019. Anayamba mukalanda malo anthu kumpeza munthu malo ife tabwera tikulamula ndife kumuchosa pamenepo. Anthu amadabwa kuti nthawi ya achakwera nthawi ya congress mdziko muno munali lawlessness. Aliyense amapanga chimene akufuna. Now tasintha tinadana ndi zimene zija abwera Professor Arthur Mutharika mtsogoleri amene Malawi amakonda kwambiri mulungu samamukonda APM. Ndiye inonso mukutere ndiye iwo anapanga ngati anthu omvizindikira nthawi imeneja anapangisa msonkhano watu lankani akuluakulu tikupereka 14 days aliyense amene otenga malo amwini wake atani abweze. Ife tinaombera mmanja kwa basi mama wake panali program pa Times amati kulinji ya live mamwe ayinandichita na ine ndiye mwezi ukakhala nawo. Achipungu anali pamenepo opangisa naleya malekano. Achipunguwo ine I think ngati siwanda nsisa anali pamenepo. Anabwiriza mawu aja kunena kuti ntchito yanga yayikulu ku nduna wa Malo nkunena kuti Amalawi atikhulupirire chifukwa Amalawi akulandira kuti kumene katangale wamanga nthenje sanalekere pomwepo. Anapanganso interview mwezi omwewo ndi Brian Banda pa Times kunena kuti kuteroko anthu akamationa ku Minister of Lands angutiona tonse akatangale kupatikiza ide ndi ntchito yanga yoyamba ndikuona kuti anthu atikhulupirire. Ndiye pano chavuta ndi chani? Sitifika kumeneko. Atabwereranso anapanga chiganizo kunena kuti tipange kauniuni. Ifa mu programu ine iliyo nkhani ya Malo tikamayankhula manena kuti Malawi muno tofunika tipange kauniuni wa Malo. Kodi amwanoka Malo muli nawo munapeza bwanji mmagwisa ntchito yanji zifukwa zimene munanenera kuti mukufuna Malo wani zimene mukupangira tiende chifukwa chani. Pa Chingereza manena kuti land is the only fundamental natural resource that sustains life. Kuroko inu ndife kuti tidziwe kuti Malawi ndifa ndi chamapo achamaoneka ngati mbatatacha. That's what defines us as a people. Ndiye no ngati tingaluze Malo sitingani kuti ndife anthu.
komano nkhani yona kuti malo athu ali manja mwandani. Most of the prime land mukakayangana mpeza kuti ali manja mwa anthu ena. Pompano mungopita mu Devil Street mukapange audit mukapeza kuti pa nyumba 100 zilizo pa nyumba 10 zilizo semene zili mu Devil mucho nyumba 7 ndi za anthu ena maiko ena ali ku Belgium, ena ali ku Austria, ena ali ku France. Kuti mukapeze mmene mujamo nyumba yona kuti yanzika mbadwa Malawi mulibe. Now mupite kulimbi so timathina apempha ndunawa kuti mmene mabwerera mwa Chipungu mukuyankhula bwino komanso chinthu chandibwerere pambuyo pang'ono. Professor Arthur Mutharika akamayankhula ulendo wachiwiri akumanenesa kuti saikira kumbuyo munthu wasi wakatangale andanena kuti government is not a feast, boma si phwando. Ndi zimakanga kuti tindi president amene akuyankhula zabwino zimene Malawi akuzifuna ndiko bwino nduna yachinyamata amene akuyankhula zomwezo nkuvomereza poyera kuti kunduna kuli katangale kumaombera mmanja ife ndipo naombera mmanja kopasi. Because chimene ndimafuna ine kuti dziko ili liziyenda musawerengera kuti amwana ukamachokera kuti anamwe machokera kuti ngati munthu ali nkuthekera kuti apeze malo mpaseni malo. Musapase malo ife kuti ndi mwenye kapena ndi chibwezi chanu ayi. Now 6 months down the line tisanafike 6 months nkhani ya national audit ija anayichepesa adasintha mawu iyayi tingoyamba koma tikapanga kauniuni ku area 3 ndi ku area 10 kulilongo menemo sanatipase report kuti kudi anthu anja anapasa 14 days aja anachokadi. Nkhani kuti kauniuni ku area 3 ku area 10 sanachitike zimene tikumva ife nzonena kuti uku kwedero ku airport kulumba zokucha anthu agawana malo aboma. Kumeneko wina akumanga nyumba 30 in 2 months wamanga nyumba 14. Ndiye kuyamba kuifufuza nkhani ija mwamwayi munthu muze amene machudo tinamuyimbira phone ano man Paulo Chisale ifusati kuna nditangotenga uthengawo nkwapasa pa Facebook Martin box anayimba phone iye anthu akundinamizira koma ine ndiko ndi plot imodzi nati we are getting somewhere. Anachulanso azizawo akuluakulu abomawo tinadaba kuti malo aboma anthu akudandaula ndi kuti nduna ndi akuluakulu aboma. Tinachita chidwi tinatenga uthenga omwe uja unalembedwa pa cables na atumiziranso Achipungu. Achipungu anandiyimbira foni iye tikumane tiye sana kumane bwanji tikulembereni kalata ndikalata chamuna iona ichi. So mudziko limene kuli malamulo papeza kuti kabwera atambwali afuna malamulo azazemba njira yabwino kuti anthu aja kumane ndi ainake adzikolo ndi ainake ndinu ndine ndifanira kuti chabwino APM timu yake yomaliza akanakhala kuti anthu amene amuyandikira ali ndi chikondi kwa APM bweza kumuteteza. Koma ngati APM ali ndi serious enemies ndi anthu amene amakhulupirira kwambiri and izi APM ndinamuuza. Your Excellency, you are a very good leader. Amalawa mukukondani. You are a statesman. Koma vuto ndonena kuti anthu amene makhulupirira ndi amene amapanga sabotage APM agenda. Kutero ngati APM legacy italephereke anthu ake ndi amenewo. Anomani Paulo Chisale Chimwemwe Chipungu. List yotizionjezera awawa ndikuwachula ife kuti atuluka kale pa list ya nkhani ya ku ATL anthu alipo list tizionjezera. And zimene tikupanga ife asidedi and zimene kupanga namiwa pano ndikuteteza mbiri ya APM because afuna APM azachoke ngati olephera achakwera achoka ngati munthu olephera. APM anali ndi mwayi analamula 2014 kuzafika 2019 kuzachoka 2020 kuzachoka ndi inali nthawi anapanga reflector anadziwa koma chimene anapanga nchonena kuti anthu amadziwa kuti APM tikamvotera ndi kuti Chisale abwerera. APM tikamvotera achina Chipungu abwerera. Ndi zimene anapanga APM amati alidere nkulinga utaenda naye. Sanafuni kuti angutengera za anthu aja anapasa anthu aja mwayi wachiwiri. Now anthu aja mmulumuti apange Malawi kuti mmanama ife ndi anthu abwino tinasinthika lero akupanga the very same things zimene amapanga zija zimene apangisa kuti anthu adane ndi APM. Ndifake ife tayima ndime pamene ndifake tayima pano pakuti we want to defend legacy ya APM because we know what APM is capable of doing. We know APM is a patriot koma anthu awa ndiye lero ayamba kuoneka mmodzi atuluka awiri. Ndiye ndimanena kuti pamene anthu aboma
amene mwasankha anthu ochepa ayamba kupanga ukaswiri ndikumafuna kuti azizemba malamulo azikakumana ndi anthu accountability. Chabwino nthawi ija titachezanso munanena kuti APM ndi mtsogoleri wabwino koma anthu amene amuzungulira mukubwereza zimenezo. Ndikubwereza panopa andi ndatchula panopa anthu alipo akuzidziwa koma panopa amene aonekera poyera malinga ndi nkhani yaku ya ADL kumalo ifa achisala nachita kunena kuti zimene alemba kebozi AI andionjezera ine plot yanga ndi imozi ndiye ndinawuza kuti chabwino panopa tikupanga people power forum ndifuna mukaonekere mukanene chifukwa achisalewa ku constituency kawo ndibwena tisanafike kumeneko nene kuti achisalewa akuoneka kuti ndi munthu amene ali ndi mphamvu kwambiri mdziko muno ndi wachitetezo wa mtsogoleri wa dziko lino kuchipani ndi director wa chinyamata kenaka kuonjezera pamenepo ndi phungu kunchewu uko kuchoka pa uphunguwo chinakomena president professor Arthur Mutharika wasankha kuwapasanso mpando wofunikira kwambiri wachiwiri kwa nduna yachitetezo maudindo 4 tikamaliza pano tiyamba kusakasaka anthu amene amaziwa za malamulo kuti atithandize kuti pamene pajapo mukuziona bwanji ifa ngati dziko tikuyang'anira zinthu zina kuti siku lake anthu azatizuzura kuti zoona inu munthawi iyi mwangakalekerere munthu mmodzi kwakhala ndi maudindo ochuluka chonchi tingoyerekeza kuti ku State House kuja atenge ku galimoto aziyendera ngati wachitetezo wa mtsogoleri wa dziko ndiye ku ndunako atenge galimoto aziyendera ngati wachiwiri wa nduna ku parliament tikuziwa kuti anapasa ngongole anandiwuzanso okha kuti anapasa ngongole pafupi 400 million okha anandiwuza ukunso kuchipaniku muziko muno tili mu anthu 23 million are we sure tikaunjike mphamvu chonchi kwa munthu mmodzi lero you not be surprised kuti plot imene anayipeza ku kwedero anayipeza motani sakugwisa ntchito mphamvu zimene ali nazo ndiye chinthu chimodzi chimene nakondwa nawo achisale ubwino wake kusi chimene masiyana achisale ndi anthu andali nawo ndoti iwo aja amayankhula kaya nkhani ndi yabwino kaya ndiyoti amayankhula ndipo ndine timayankhulana ndiye anandiwuza kuti musatitembere kalata ngati mwene mwapangira Chipungu mudikire kaye muone list kwedero kuti kuli pali zotani ndiye taalembera azione Themba tifuna atipase timati disclosure tione kuti pamene pali ndani ndiye tikaona list iyo tionjezera pa adani a APM amene akumsokoneza APM alipo because munthu amene wamsankhidwa ndi APM amene akuyima kumakadana ndi Katangale amene ali pafupi akuyenera atenge chisanzo munthu amene mwapanganso Katangale kuti ndi ndani wa APM afuna amuonengere zina la APM ndiye mukuona ngati kuti mwina mtsogoleri wa dziko sakuchedwa kupanga ziganizo zina mwina mafotokoza apa kunena kuti ena afuna kumuonongera dziko izi moti sakuona chifukwa chani mwina mukuona ngati akuchedwa kupanga ziganizo zina zofuna kukonza dzina funso labwino kwambiri kwa mafunsa munthu olakwika APM ali ndi uwanenera wake chipani cha DPP chili ndi mneneri wawo ndiye funso limenelo musandifunse ine ndi wasidedi koma mukuteteza legacy ya APM exactly because we know koma mufuna kuteteza legacy yake ndithu anthu asayiononge anthu azamukumbukira kuti tinali ndi mtsogoleri APM amene mulungu anamukonda mulungu amamsunga mulungu amamuteteza komanso amakonda Malawi amamukonda zidachitika kuti makhoti ndi anthu ena anapanga chiganizo koma Malawi anena kuti APM timankonda anabwerera so izozo zinazo mufuse aneneri aka APM ayankha chabwino mwina mukufotokoza mwanunso zikuoneka kuti ndikulakwitsa kuti tinene kuti boma ili lomwe Amalawi analikhulupirira likuwalephera Amalawi kwakwaniritsa zofuna zawo nkulakwa kutero padakali panopa zimenezozo mukayankhula simukulakwisa chifukwa chonena kuti zinthu zimene anthu anadanira kwambiri ndi boma la Chakwera ndi zinthu zitatu ngati sizinayi chinthu choyambirira nchona kuti moyo umalimba katundu anakwera mtengo lero moyo ukulimbabe mistake ina yachiwiri ndani wina wa APM ndi Minister of Finance a Joseph Mwanamveka abweresa msonkho pena paliponse maleve pena paliponse ndalama imene Malawi akulandirayo ikumangothera kungolipira misonkho kuyesera kwauze kuyesera akupanga makani samamva so kuonjezera pamoyo kuti ukulimba chimene anachosera MCP nkhani ndona kuti Katangalenso liwafikapo zimene tikunena kuti anthu alemera overnight the instant billionaire kuti muziwe kuti anthu awa anakonzekera kuti aononge mbiri ya APM ngati mukumbukira bwino tinangopanga umene chisankho ndinanena tinapangisa msonkhano wathu wa nkhani kunena kuti
apereke masiku 30 kwa makosa na MCP acha kunena kuti amene akuza kuti anaba koma Yesu akuba kapena amene waba ali ndi remorse ndalama za Malawi abweze akanakhala kuti DPP samafuna kuti abenso zimene yakanazimva koma anakana chimene akanira afuna kuti iwo wanso abe akaba asazayimbiridwe milandu chifukwa lero mutali muone zimene ayinspire amene ali ndalama acha amamanga zosekesa kwambiri tikuzowa kuti uyu amaba ndalama wina wake amayenda makampani masonkhesa ndalama kwina wake anatenga 200 million kampani yati ina yake anamanga mlandu ati osokoza breach of peace. Are you sure uyu amayende kumakatolera ndalama m'mauje? So zimene zakupanga dala afuna atipomboneze akanakhala kuti anthu a DPP they were sincere budget yoyambirira ija half of the money akanaitenga ndalama zimene zinalikale mu outstep zimene anatenga kale ya MCP. To prove that ifana ndikuwuzeni kuti ku NIF kunapita 400 billion Malawi kwacha ati akapereke ngongole nthawi amene anali atampitisa ku NIF amayenda pa ojani Nissan Note koma lero he owns mina nyumba mwina pa 300. Yes. So zinali zokweka zimene kuzitanisa zonse kuzibweresa ndalama kunali account ina yake kunalowa 48 billion Malawi kwacha mali munthu nyamange anangotenga na mamulumuza omwewa. We'll get to that. Anthu amita chula ndani kuti ulendo uno anthu aba koma movutikira ulendo uno sitilolanso because tinataya nthawi 5 years ndachakwera so makosa nawo satipusisa mukufuna kuti satayinso nthawi ina yayi sititaya nthawi sititaya tell me, you know, these guys, they will deliver. Not because they like it, that's not their money. 1, 2, no one forced them. They should accept their positions. Some of them, they had to contest. Anachita chisango kuti akhale pampando ndiye apange zimene tikufuna ife. We will not allow them, we will not give them space kuna kuti asokoneze zikoni because tikwaziwa kale anasokoneza. Ndifake ndinanena sinona kuti some people amayikonda brand ya DPP and when amayikonda brand ya IPM kuma they were reluctant, they were hesitant kuti amvotera IPM because amazoti avotera IPM wakuti azipanga zakuti wakuti azipanga zakuti ifanana kuti anthu amene anavota sanavotere su DPP ngati chipano until unofana nene pano muchisungechi ngati sizisintha kanthawi aka DPP 2030 si winner. That's the end of them. Anthu anathana ndi MCP because MCP ya anthu anathana nayo basi panonso panopa ati ndi nthawi 2-3 months kuti they should fix things akaterenso Malawi athana nawo nkhani yake ndonena kuti Malawi azindikira kuti anthu andale Malawiwo ifeyo Malawi fo ukonda tima ovota fe tima akonda Malawi koma iwo satikonda umbono wake ndi uwu because nthawi yachitika apayi si nthawi ina kuti bwezi tikumadandaulaso pano bwezi pano timakamba zina titadusa. Chabwino, mwina, in your opinion, is DPP performing better or worse? Pano pasafika lero as at now they are at par ndi MCP. Mfakine na kuti lero zikuvuta kusiyanisa kuti kodi siku nake nayimbira a minister ena yake nafusa kuti kodi chakwera wabwerera ku State House anazezemuka pana miyo muyankhula bwana no because zimene anthu amadandaula munthu wa MCP exactly zimene akupanga pano pa makosa nawo so lero ndena pano pa zimene zilili duzi ndimene chikuwawa kwambiri anthu amene amamuziwa APM kuti is a patriot APM is a statesman mitima ikuwawa kuti zona APM liruzika muyika duzi ndichakwera no way, something has to be done. Ndifana ndikuuze ndikuti ngati kuli chipande kuti anthu amene ali sympathetic to DPP ambiri their cream to la cream ndinawuza a minister of information kuti pamene mwakhalapo kula anthu ena 17 mbuyo kwa DPP amene ali magaza blue, they can do that job much better than you 17 times. So ndifana ndikuuze ndikuti pamene ali nduna iliyonse mu DPP mucha tiyambe minister of finance pamene ali pacha kula anthu ena mu DPP kapena Malawi 17 they can do that ntchito much better. Minister of Homeland Security kula anthu ena 17 they can do that job much better. No one is indispensable. And china chimene timaononga dziko ndi chomwe chichi chomwe mu DPP mulikirimu no we should forget that. We are Malawi. Nkhani yazipani tizichula tikamapita ku chisankho tikangovota muja, let's forget about colors. Tizikatenga munthu according to competence and skills. Because timapeza kuti tazingwa tikusowa kuti kodi Minister of Finance akhala ndani when actually tikuiwala kuti ndi population ya anthu 23 million. So at DPP panopa they have no choice.
they have to do things better. Akufana ndi chakwera mwaso munaimba phone kuti kwabwereratu kuti State House ndachira kufunsa kuti kodi nafunsa minister naimbira phone a minister kodi chakwera obwera ku State House ndi anati bwanji zimene zikuchitika tu ndi chimodzi kusiyana ndi nthawi ya chani nthawi ya chakwera ndiye kumeneko but no nemalize but you cannot compare APM ndi chakwera. It is an insult because munthu mwachita kungomuonera atu mazo kuti apo pali utsogoleri apo palibe utsogoleri koma mukuti they are at par. no munafunsa kuti ma administration mukatero ndi mundira kwira administration. I mean you cannot put chakwera and APM at par. That would be an insult to APM with due respect. Kuma in terms of the administration zikuchitika pano pa zikukanga kuti tafika pa equilibrium. They are at par at the proposition imodzi yonse. Kuma APM is here because we know we are able to single out kuti akusokoneza ndi our my interest awo ubuntu wake ndawa ayamba kuonekera oka. Yeah. Ichabwino tikana kunkhani yokhudzano Malawi Congress ngati chipani chachikulu chotsutsa tipunaliso nsonkhano kumalembo uku aphungu ena anabwera poyera kunena kuti ayi ife tikufuna kuti achakwera ayimeso ndine namo sapsharira chifukwa zinali live pakanema zimenezi baba Stephen Malondera ananena kuti ayi achakwera anali mtsogoleri wabwino koma amene anawalakwitsa ndi anthu wazungulira inu apa mukuti ayi APM ndi munthu wabwino koma amene akumulakwitsa ndi anthu amene akumuzungulira tinene kuti mwina atsogoleri athu amakanika kupanga ziganizo pawo amadikira kuti anthu ena amene azungulira awasokoneze funso limenelo ayankhenso atsogoleriro. APM is a statesman. APM as a president akuyenera kukhala accessible. Koma tili pomwepo za ku MCP ko. There is one brilliant lawyer. My namesake. Walembanso wafunsa kuti Ayuba. Wafunsa kuti kodi anthu amene anazungulira achakwerawo. Achoka. Wafunsanso choncho. So nkhani za MCP azikambirana chayi nyake. Koma ndifuna ndikuwuze ndina kuti ngati tinali dziko ndinaononga nthawi yake ndi imene we wasted 5 more years. Ifake lero tikuyima kuti makosana awa aganganya awa TPP awa will not allow them kuti atitengereso kumene kuchako. Because vuto ndona kuti timayang'anirira. Mupite mukayang'ane section 30 ya malamulo akulu a dziko lino imanena kuti every Malawian is entitled to development. Koma tikazipanga personalize chakwera MCP, DPP, APM, Namiwa, we lose focus. Timayona kuti Malawi wina aliyese is deserving. Nkhani za ndalezi zimakufuna zikutithandiza kunena kuti chifa ordinarily bwezi aliyese ali president. Ordinarily bwezi tonse tili ma MP. Ordinarily bwezi tonse tili ma councillor. Koma practically it's not possible kuti tikaunjikani pa malo tikayambe kukonza pachi ndeti maasankha anthu achi. This is why democracy atumacho representative democracy. Ndi anthu tikasankha zandalezi tizisiya kaya because we are a country where we miss it kumalawi kunoko. Ndonena kuti president walumbira lero immediately time yamayamba kuganiza za temu ina. This way ndonena kuti APM is better placed because sakufunika temu ina kusokoloko. He has nothing to lose. And he had nothing to lose. And APM had nothing to lose. And APM this is why Samaba simukayirikiza ndachakwera. It doesn't need kuti ndifuna ndalama ndikagule girlfriend gani muntu ayi safunika ndalama kuti akamangire nyumba chibwenzi ayi. This is an opportunity kunena kuti we have to make sure kuti this government should deliver. Malawians deserve better. Chabwino mwanena kale kuti mwina ndale tizisiya pambali tibwererabe kumanong'onong'o ngakhale mukuithawa imene simuithawa lero kumene ku MCP mwanena kale kuti manong'onong'o akuchitika tonse tikuziona iye mwanena kuti lawyer wina amene ali ndi dzina ngati la inu ukunso kumalembo kunachitika chonchi tinene kuti mwina mpungwepungwe umenewu is too early because ku 2030 nkutali ndikambenso chinthu china ichi kuti padakale panopa amalawi adasintha kwambiri. Every election cycle amalawi amasintha. Chimene chikuvuta padakale panopa kuti zikulisa mayende ndonena kuti anthu amazinamiza kuti munthu ukaba ndalama zambiri umakhala mtsogoleri wabwino. Atengerepo phunziro. Ngati kuli boma loti linali lakuba kwambiri ndala MCP analuza le ndalama. Ngati kunali boma loti limapanga corrupt aliyese ma media house kwawe pereka ndalama pena paliponse kwathu kuso kusipo sosete pereka ndalama anali MCP. Koma no Malawi as a better judges. Ife timangusiya Malawi koma ali kutilera chakwera. So anthu andale aphunzire kuna kuti Malawi azindikira kunena kuti it's not about ndalama zakuba. It's not about violence inseparable zazitali. It's about kupanga deliver. Amalawi akufuna chani? Amalawi akufuna chimupange zimenezo. If you don't do that, chisankho chimene chinachitika pa 16 September inali to protest vote imene. Malawians voted kuti we don't want MCP and chakwera and they did exactly that. Now the rule
nzomvesa chisoni kuti munthu wa nzeru zake azikabwerezanso zomwe zija in under a year. So akuluakulu ndifuna ndikuwuzeni chonde ino amene yepe mwana kusankhani nduna ma PS mandani musavutike kuba ndalama za misonkho za Malawi. Ndalama zo zigwire ntchito, zikagwira ntchito anthu azakukondani. Ndalama zakuba anthu azizo ndalama zakuba, and there is no empirical evidence kuti munthu kalemera ndalama zakuba ndi nzeru. No way. These are two different things. So please concentrate, save. Ngati mukuona ngati kuti simungatumikira Malawi tulonde pasi maudindo Malawi munotema 23 million APM pokupasani pata usikuda kukopani yayi koma nekupasani mwayi kuti muzipange proof noka usiru wanu ndina no usiru wanu mwaupanga proof mwayamba kuoneseratu kuti ndino nthu asaphunzisika anthu osafuna kusintha ife tifuna titeteze legacy ya APM. Tikupitirira ndi program yathu ya lero ya Luntha Exclusive tikucheza ndi mmodzi momenyera ufulu wa Malawi mdziko muno komanso mkulu wa bungwe lija la SEDED a Sylvester Namiwa. Si dzina la chilendo kwenikweni chifukwa ndi mmodzi amene pamati pena pake pakakhala kuti sizikuyenda bwino amakangalika mwinanso ena zina amazidziwa kuchokera kwa iwo ndiye kumenyera ufulu wa Malawi kumeneko. Anamiwa, pamene tikupitirira ndi program yathu ya lero ya Luntha Exclusive posachedwa apa kunali msonkhano wa nduna kapena kuti cabinet meeting yomwe mtsogoleri wathu wa dziko lino Professor Peter Mutharika anapempha the second vice president achihana kuti atsogolere zokambirana kumeneku koma tikudziwa kuti kupatula kuti tili ndi a second vice president tiliso ndi first vice president amene ali Dr. Jenny Ansah. Now reports indicate that Dr. Jenny Ansah sana itanidwe ngakhale ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ku msonkhano umenewu. Inu ngati odziwa malamulo chifukwa ngati mumenyera ufulu wa anthu ndekuti mumadziwa kuti zinthu zimayenera kuti ziyende bwanji musaseke ndekuti malamulo mukwatsatira bwino ndemanga yanu pa zimene zachitikazi ndiyotani. Naseka ifo tumanero oziwa malamulo ni maloya they are lend I'm not lend ifenso timapanga ndifake tina utenga umene utandipeza ndinafusa kunena kuti kodi ndi malamulo anje amene akugwiritsidwa ntchito pamenepo. Choyambirira pali chifukwa chokwanira chimene anthu amene amapanga constitution adanena kuti anthu tikamakavota tizivotera candidate ndi omusatira ake imakhala ngati peya kusonyeza kuti candidate ngati watanganidwa ndiye kuti uyu wina amene tinamvoterayi akayima pamene paja. With due respect ndinene kuti tinavotera anthu awiri, Professor Peter Mutharika ndi achiwiri wawo Dr. Jenny Ansah. Kusonyeza kuti ngati President Professor Peter Mutharika atanganidwa apita kwina malinga ndi kufuna kwa Malawi ameneka kukutuma Dr. Jenny Ansah akapange chair meeting akanzingeni inali electoral alliance ngano ndi pano anthu akulimba nabe kuti za ma alliances ndi malamulo zilipate mpaka kusafika lero mu constitution yathu sindikupira kuti palipo pena pake it was pa chizungu chimamveka it is a gentleman's agreement. Okay. Chinthu chinaso a credit which anyone cannot take away from APM because anthu ena amapanga grapuse kukhule ndikuolose ndikakutafune akanangoza ngomundamiza kuti tiye ndipo tipange campaign limodzi mmene anawina muja osakwanilisa ndete athokoze APM amakwanilisa mapangano koma izi zachitika zimenezi tikufusabe kuti agwisa ntchito lamulo lanji fa Malawi yes sinayankhule ndipo tikhopera kuti mlembi wa president ndi cabinet Dr. Justin Said atiyankha pali mafunso awiri kuti atiyankhe. One, kodi anagwisa ntchito mphamvu zanji zonena kuti akapange cabinet president ali Malawi momuno vice president ali Malawi momuno ndikukatenga second vice president amene pa ballot panali ndinagale with due respect ino ikanzengeni chihana ndi maalemekeza timayankhulana timachezaso is a very good person koma the truth be told pa ballot panalibe koma that was a gentleman's agreement zimene akambirana iwo zimene ife kunalibe zimene tinazilemekeza andi ndauzenso iwowa ino zingeni chihana Bright Nsaka George Chaponda Mwanamveka nduna zikulu zimenezi kunena kuti ziganizo zina mukamapanga zinthu kuti zikukukomerani siku lina muzayankha mafunso
dziko lino lili ndi malamulo. Let the noble ones raise pertinent questions. Kuti with due respect, Your Excellency, we understand kuti mwatanganidwa. Koma the law demands. The good thing is that Dr. George Chaponda is a lawyer. DPP is indored. Mu cabinet imenya kuti malawyer kandi angatika zinaza zifusa kuti aziuzana with Your Excellency malinga ndi malamulo apasititere. Chinthu chachiwiri. Dr. Justin Saidi auze mtundu wa Malawi. Kuti kodi APM ndi Dr. Chenasa anayambana chani? Inu mukuona ngati anayambana. Atiuze. Zimene pamene zafika hapa kuti kuti pange pretend kuti anthu achasana yambane nditi kunama. Atiuze. Chifukwa tina vote ndife. Tina vote ndife. Ndani akali kuti there is a good reason pali chifukwa cha mwino kwambiri chimene anthu anachiona kuti anthu achizavotera awiri. Ndi anthu oyenda awiri ngati pavuta zili ngati banja lingati ukwati. Chabwino. Kwa kwathu ku Katolika ukwati uchasana lengeze umakalembesa. Mukalembesa amalengeza katatu ndi amanena ngati pali cholesa mutitani mutiuze. Ndiye anthu amabwera kusavina pamene pacha. Ndiye zimene zachitika zona kuti ukwati uja unalembesedwa tinaonena ku BICC. Kuti Professor Arthur Mutharika akukayima ndi Dr. Chenasa. Anthu anadabwa anthu anazizimuka. Chabwino zimene atani asankhira. And atafusa kuti chifukwa chani masankha Chenasa ananena kuti she is a woman of integrity. Kusonyeza kuti APM was not forced. Sitikupera kuti anakakamizidwa ndi munthu analeyese kuti atenge Dr. Chenasa. Zifukwa zimene ananena anatiuzako chifukwa chimodzi kuti ndi mayi wa integrity, munthu osunga ulemu wake. Ndiye lero atiuze kuti chachitika ndi chani apa. Ndiye ife amene tinasankha anthu aja mphamvu tinapasa tundife. Kumene kuja kunala chakwera. Tinacho sakwa chakwera, tinasa musakwa chakwera kumene kuchako. Nkwayikako APM acha. Ndiye lero chifukwa ali kumene kuchako asanguti pangira ziganizo atiuze. Kunena ndiye ndikuauza Dr. Justin Saidi mutimasule mutiuze kuti kudi anthu anayambana chani. Kuti zimene anayambanazo are we sure zosatheka kwakhazika pansi. Andi mziko muno tikuyankhula pano tili ndi atsogoleri ena opuma. Dr. Bagiri Muluzi ku BCA. Dr. Joyce Banda ku area 12. Awachakwera wapuma kumabe kuthamanga abita asiyeka kumbali adakalira amenewa. Kodi simungabweresa anthu pamozi chifukwa cho nchonena kuti nchachikulu kuonena kuti sizingatheke kuti Dr. Bagiri Muluzi, Dr. Joyce Banda ndi former president alimo muno simungayitana anthuwa nkhani nje yayikulu ndithu kuti sangapa chifukwa zimene zachitika apa zono ukwati uja tavina taulembesa alengeza wamangidwa tavina tasupa pamene pali 2 weeks tikumuona wathu chobwerako. There has to be an explanation. We are supposed to be told. That's democracy. So mina nkhani ziwiri zimene zizi mukamaliza mutenge phone maafusi Dr. Justin Saidi maafusi kuti Namiwa akuti unali ukwati tinalulutira ukwati tinasupa. Ndenga tichavuta tifuna tiuzidwe chavutacho. Ndenga tichovutacho chili chosavuta chafika pona kuti is that grave enough kunena kuti anthu asanga khale pansi because kunja kusizi kuoneka bwino. And in front of Guzen, the ultimate price ita alipire ponse pati CAPM. Because ndamuuza so MP wina wa minister wina wake mu office mwake. Ndamuuza kuti APM does not need DPP. Inu anyamata inu amene muri mu cabinet ndamene you need DPP more than anyone. So the worry should not be kodi anyamata wa cabinet. Are you sure my cabinet minister you have run out of ideas. Simungakhale pansi kunena kuti ubale upange ubale usikuoneka andifana ndikuuzeni zimene mukambirana nazo za ndale mungonamizana koma kuipa kwa ubale uku it is working to the advantage of Dr. Chenasa. Pano Dr. Chenasa is becoming another big thing in Malawi. You are only making. Chabwino Anamiwa tikanalipa nkhani yomwe tinachitika mwayi pano pa Luntha Television tinacheza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenny Ansa program yake yomwe ya Luntha Exclusive ndipo ndikukhulupirira kuti Amalawi ankadikirira yankho titafunsa funso la ubale wawo pakati pa iwowo ndi mtsogoleri wa dziko lino koma anayankha momveka bwino kunena kuti Amalawi eni ake akuona apange judge mukuona mwanu anavomera kapena anakana. Komanso mwina tinganene kuti chani
mwanena nokha kuti analipo mpano munali ndi mwayi una kuti mwafunse kuti avumene kuti akane koma ngati iwo anapangira she was just smart because amachitenga zimene amachibwenda ndinakali kuti unali ukwati umene unalembesedwa ku electoral commission sikuti anangolembesa nkhoso anaperekanso chinchato kumakhala nomination fee kumene kunalipidwa ndalama kumene kucha anakaunikidwa azungulira anapanga kampeni kenaka ndikuzapambana ndikukalumbira maona now Amalawi akuona ifa anthu ajanapita ngati seti sikuti amanamaya koma ineyo ndanena pano kuti ndauza a DPP those people that matter, especially the very few people amene amaziona kuti they are very important kwambiri ku DPP kula anthu enake somapitira 5 they think kuti they own that party the DPP kamalamula they think they own this country and they think kuti they got a license to silence anyone and they think they got a license even to kill amagwisa ntchito anthu kagulu kenaka kamakhala kuzaleka kucha amakatenga anthu amndende ndikupita mwakanamizira munthu ngati akuba that's how they do it now chifukwa chokuti anthu ayang'anira nthawi yayitali they think kuti they can hold this country at ransom they think kuti this is their garden and panopanso amasuka ayiwala kuti 5 years timathawa limodzi iwo anthu amene amaziona and 5 awawa akutipipiwa amene amaziona kukhala ufunikira kwambiri timazemba limodzi ndi MCP lowa uko lero alibizi apanga haki mafoni athu koma chimene tapanga ife tapanga hack their brains we know their movements timazota lero aganiza chakuti apanga chakuti akumana ndi wakuti so iwo akulimbana ndi mafoni athu ife tikulimbana ndi their brain their software they will not get away with it so ndawauza anthu amene kuti zimene amayankhula Dr. Jinasa she was smart in short sanafune kunena kuti akundipangira campaign kuloko all these zimene zikuchitika zija the ultimate beneficiary is Dr. Jinasa akwapangira campaign poyera tifanira kuti ngati izizi sasintha izizi in the next 2 months the next president of this country is Dr. Jinasa wapanga zimene ndani anyamata DPP they are own making they are refusing to learn from the previous mistakes the mistakes they did from 2014 to 2019 and now they are refusing to learn from mistakes that have been committed from 2020 to 2025 amene alipanga chakwera ichabwino munazafotokozaponso kunena kuti mukudikira mayankho kumafunso awiri amene mwafunsa Saidi kuti kodi lamulo lake ndiliti anayankha kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino ali ndi mphamvu osankha munthu amene akuyenera kuti akamutumikire ntachezanso ndi Dr. Jinasa pompano nditawafunsa za ubale wawo ananena kuti ine ntchito zomwe akumandituma mtsogoleri wa dziko ndikumakagwira ngati aganiza kuti yayi amayiwa tatume olekeza apa kapata achotsere ntchito iyi ndekuti ndimene aganizira ngati Professor Arthur Peter Mutharika ananenanso kuti iwowo ndi mmodzi wotsatira malamulo ndipo mtsogoleri wa dziko lino tinachitika mwayi kutinso ndi mmodzi wotsatira malamulo ananenanso kuti ndi mphamvu ya mtsogoleri wa dziko kusankha munthu onena kuti akamutumikira akakhala kuti iyeyo palibe zimene zimwe asizikuyankha mafunso anu aja ku Malawi anthu mukapasa mphamvu amasiya kuganiza kugwiritsa ntchito mitu the brain they use their berries ifa focus yawo ili pa ndalama kuba so taona kuti asukula ndalewa akakhala pafupi ndi ndalama mitu yawo sigwira mitu yawo imamba kugwira akakhala kunja kwa boma ndifaka mayankha ngati izi ifa zimene zuzu zonena kuti president ali ndi mphamvu ayiwala kuti mphamvu zinachokera kuti mphamvu zimene akunena Saidi kuti president ali nazo zinachokera kwanda zinachokera tu kwa Malo zijenda sunganiza pa 16 panja mphamvu zake ndi zimenezo so ayiwala kunena kuti even the president is delegated president yendo otumidwa amutuma ndana Malawi 3 million aja ana vote aja 50 chakuti percent ija anaipeza ipe mwija sikutachokera kwa iyeyo kuti Saidi wo vote yawo ndi mozi who else tawerengani mu cabinet muli anthu angati ali ese vote yake mozi sikanapanga 3 million now ayiwala akumayankhula mosimbwa akumayankhula motumbwa koma ndanakale kuti this is why Dr. Jinasa was smart fa ipi mungatali ni mphamvu zachokera kuti zachokera kwa Malawi ana vote aja so awawa angolezera because of drama zimene aba pakati apa zazunguza munthu this I'm saying kuti awawa drama aja koma aja movutikira and ndinene pano kuti lifestyle audit ija this is the way to go cabinet yoseje timaliza panopa tithokozeswa Malawi information ikubwera uyu wapangaza kuti amene safuna kuti zake zibwere pambala mbanda atule pansi udindo
apo hayi azipanga zofuna za Malawi mulitu minister ene amene can tell you kuti kuli minister, for example the minister of justice ni munthu samatekeseka because is clean, samatekeseka mulanthu mene mjanthu wa integrity mu cabinet muja koma anthu oyipa, they denting the image of the whole government cabinet. They're even threatening the legacy of the appointing authority. So kuyankhula kwake ndi kumene kuku kuyankhula kumosefukira kwa iwala Malawi kunali tu anthu amayankhula zomwezi achakwera nkanena sinchoka pano lero ali kuti chabwino ndikanali pa nkhani ya lifestyle audit kodi imeneyi ili pasi imene ilipo paja tinayi panga launch pa 20 February 2025 mu April tinayitana anduna azachuma nthawi imene olemekezeka Simplicity Chichola tinayitananso a local government minister. He was a very powerful minister ndinene pano adichali chimwendo bandesana munthu amasiwera koma nthawi yomweyo ali pa peak ali minister panonso ni mlembi wankulu wa chipani tinamuyitana kuti ukaneneza chuma zako anasankha usabwera koma tinatero so lero longa tikutipanga it's just a continuation ndifake tayitana Chipungu andi mamwe ndauza Malawi ntatumizira makalata yanayankha anena kuti atiyankha anduna yes he is in public office, he understands ali in public office akanene kuti munamanga hotelu iyi poyamba inali lodge kuli 28 apartments ndi pano pamwayamba kumanga building kwati kuti mata upstairs kaya mumati chani kuti zikulingana ndi undunawo komanso munanena kuti kunduna kwani kulikatangale komanso anthu akudandaula kwambiri kuti ndiye anena kuti atiyankha ndiye tisonkesera zonse pamodzi zimene atiyankhezo ndife tizabwera pambalambanda afotokoze ku mtundu wa Malawi. If we want to develop this country we have to get angry with corruption. Because what is happening is there's a very interesting uje nina pangidwa ngoti anthu sana ikoke anduna za maphunziro vanadabwa kunena kuti ndifa chani sukulu kapena project opthandiziro ni madonors ndalama zake zimakhala zomvera koma ma project onse amene amapita misonkho ya Malawi kuchokera budget amakhala odula amachakugwirizana anthu akapangana. So we are exerting a lot of pressure. Corruption is exerting a lot of pressure on national budget. Muona kuti if we manage to fight corruption mwina we can reduce budget yetu by half. See around 10-11 trillion. Mpeza kuti pafupi pa 7 trillion imapita m'matumba mwa anthu. This is why today lero kuti ndikufunse kuti fertilizer usika mtengo wothandiza ndani. We find kuti the answer is no. Timatenga ndalama kukagula fertilizer kukapereka kena kumumva kuti akuluakulu tiliso ndi njala tikaguliso chimanga tapasa anthu ena nkuti ndifo chani tikumangobwereza zinthu zomwezo mwayembekeza tizati yosiyana nthawi yakwana ona kuti tizifunsana mafunso olimba apapa pa nkhani ya lifestyle audit. That's the way to go. Ku South Africa fund kuja you can't wake up one morning and go ukagule nyumba cash, no way. Koma lero anthu akugula 580 million kuzomba ukagula nyumba, 800 million ukagula galimoto. They think kuti anthu sitikuziwa panopa whatever you're doing anthu akumapanga akumasunga. Malawi achenjera kwambiri, Malawi avutika nthawi yaitali chovuawa kwambiri chonena kuti misonkho imukutifinya ndalama mukutibera ndiye sukulu za ukachenjede ndikukweza fees chimene akupanga maziwa afuna kuti ana anthu osauka asaphunzire akamachokapo pampandopo akhalepo ndiwo because maphunziro chinthu chokhacho chimene mapangisa kuti mwina at least tichoke mu umphawi tibwere kuzafika kamoyo kene akaka. So we'll fight and this time around ndifuna kukuza kuti we'll fight zikafika pena pake tibwere ka John style
ngoti ajoni ajakulakwa bathamangisa anthu akuda anzawo ifeyo tizipanga gulu lija lero tiye tipite ku hotelo yakuti paja kuti ndalama zathu tifatikatenge uyu chipani chake chili kunja kwa boma analibe magalimoto lero wagula magalimoto 7 apa mwamba magalimoto ndi athu tiye tikatengeko we'll get to that yes chifukwa dzikoli amene akuli uno ngati anthu ochepa ndi mistakes mono yainu ndi ine tasanduka sono ma passengers iya tidikira Namiwa tidikira Kalindo tidikira Maiko kwa Yasa tidikira Side tidikira HRTC no let's wake up let's defend this country for the sake of anatu titeteze dzikoli we should fight corruption if you cannot fight corruption is going to kill this country. Chabuno Namiwa ngati mmodzi omenyera ufulu wa Malawi mdziko muno inu mukamachita misonkhano yanu komanso mwina kuchita maphokoso osati matukuma maphokoso ndine mmodzi amene ndimatsatira bwino lomwe mukakhala ifeso mukakhala muli ndi misonkhano yanu ya tolankhani timapanga live pano palunta nkoyenera kuti kumatsatira kuti zimene kwayankhula Namiwazi anthu akuzilandira bwanji ambiri anayika chikhulupiriro kwa inu kunena kuti mwina mabungwe ena nthawi ya MCP ndimene anakhala chete pano akutuluka akukhulupirira bwanji Malawi kupita chitsogolo kuti sidedi iwathandizadi corruption yomwe inu ndine tikukamba pano tichose mtima unena kuti mavuto watha nawo munthu umodzi mavuto ali pano ndi atonse ngati dziko litu kuke titukule tonse tizipangana support Malawi tikumsanduka mtima ujotu akuti menyera ufulu ife tizinkusogolera muzibwera Malawi anza been so passive akatisira toka zimene apange akhoza kuti pange eliminate lero who is going to take over now tiendele mozi because corruption imapanga fight back and violent for that matter kungochoka zulu usafika lero pa Facebook ma text akubwera akuganiza ngati kuti akhoza kundiopseza ndifake nanena kuti zimene zinachitika zakuchikangawa zija kakhale komaliza kuti anthu andale anthu oziwika bwino kungomwalira mosaoneka bwino zikachitika zimene zija mali utikesiyeka ikumochali tizifusana kai bwino mali usanayike ifamu ziko muno mukusanduka chibwana ndanda kuli anthu amasunga anthu kunzaleka kuja kula anthu ena matulusa anthu mu prison mu mukangoombera muzibwera ku prison kuja zikuchitika mziko muno chibwana you see so chibwana chimene chuchisa time chite ndipo ndanena ndifane bwereze pano kuti olonta kuti ndapunthwa apo anthu ake ndomwe andachulawo asapite sokwine ubuntu wake timaziwa nyumba zawo even kwa chama yawo timakuziwa kumakumwa timakuziwa maboma yawo timadziwa ichi chibwana chonena kuti ngwazu Amalawi kuzunzika chifukwa cha inu chifukwa cha uve wanu anthu akukuzuzulani ndi kukuzuzulana nyazikhala ngati iso olakwa ayi olakwa ndinu amene munachoka kupita mwakatenga ndalama za Malawi kumazisokoneza so Malawi as long as I'm alive nkhani yanga ndiona kuti I want Malawi
to have a vibrant democracy. And a ticking economy, irrespective who the president is. Katifuna kulibidi tifale peleke business musemani kuti kuda mwana kama chokera kuti kuda akaza wajanga kuti kuda namiwa machokera kuti zimene zozithe tikamafuna kulemba anthu ntchito tizina kuti tifuna munthu wa PhD kapena masters tisamanene kuti amene ndi wathu kapena si wathu. Nonsense. Aliyese Malawi ndi wathu. Ndale tizipanga tikangosankha muja tizisiya ndale. We should let amene tamusankha uja ayambe kulamulira. Koma kuti tiyende bwinonso anthu asalemere 1 second. No. And it's strange. African Development Bank unena kuti Malawi tikuvutika tili pa number 4 kusaukisisa kwambiri. Ndio kapezi kuti nduna zikumanga mahotela. Nduna 1 week wakula magana moto 7. Uyu waku Minister of Justice wina wache chibwezi chake pajerato hapa akumayima pansika mwakapereka ma 5000. No. Economy yake yomwe anthu akukanika upita kusukulu. Economy yake yomwe anthu kuyenda pansi. No. Dziko lino tiziyenda. Ma resources amene nziko muno ngokwanira tonse. Kumatima sogoza anthu akuba. Ndi anthu akuba aje timaombera mmanja. Ndi manena ine kuti Malawi mmapereka ulemu kwa anthu osinendeka ulemu. Tentisite. Aliyese amene akupanga zonda zokayikisa sakubwera zafotokoza chuma zake amene sakuyenera kuti akhale mu office. Amene sakuyenera ulemu wanu. Zoma ngoti big ayi tisiye kuombera mmanja anthu akuba. Zimene akupanga anthu awo akuti panga kukhala akapolo amwenye. Because all these things zimene zikuchitika zima beneficiary ndi amwenye. Ifaka mangu tiyangana amwenye savota tikamavota muja mangu tiyangana chonchi kuti atavota ntavota akatere mpeza kuti aliyese mukabineti mwangantere kuti mwenye uyu minister wao ndi uyu mwenye uyu anatenga uyu wa board yakuti anthu ake ndi awa and alibe manyazi amapanga zimopanga manyazi nthawi yakwana nona kuti anthu azizilemekeza UN azilemekeza katundu wa boma amene akuna kuti sangathe kukhala pa mpando osaba amene mpando wa boma azukana. Mchabwino ndiye mwayankhula kwa nthawi yayitali kunena nkhani ya katangale mdziko muno posachedwa paso taninakale mnapangisa msonkhano watu nkhani kuyankhulanso komanso kudzudzula mukuona kuti adindo akulandira uthenga wanu kuyambira nthawi imene mwina DPP nalowa mboma munayamba kuyankhula pali kusintha kuna kuli konse komwe kwachitika pakatipa. That's where we miss it. Pamene timasokonekera pamene mudziwe kunena kuti zimene timadandaulazi anthu amazipanga dala amapindulapo. So every 40 system they are beneficiaries. Ndi anthu amene amapanga benefit from that system samayona kuti yolakwika. System imoneka yolakwika mukakhala kuti muli kunja. Ndali nakale pa chisanzo chabwino kuti mutali muyangane style yotenga anthu awa sakumangana. Safuna kuti ndamazi jabweze. Iwo sakuba afuna zikhululukirana. So anamizana kuti panopa MCP inaba takuti kutetezani. TPP kuba muzatiteteze kenaka MCP so zabwere tichedwa. Nani kuti the worst mistake we made in this country is to entertain chakwera to mess around for 5 years. Sizachitika so zimenezo. Mark my word. This will find out akanganya awa titengana and to head on. Mpaka na they should deliver for the good of this country, for the good of you all they are now also because they are so selfish. Angobanga za you. They don't care kuti anawa azasiya pati. Akuganiza katula kabazi nthu akamangazo zikhala zawo. No. It will come a time. It will come a country in this country. It will come a time in this country tizamba kulondoloza. Tatifotokozere how did you reach here? Akakanika kufotokoza pali tutemu icha unexplained worth. Unazipeza zinthu ukufotokoza unazipeza bwanji zimenezo zibwerere kuboma. Zizabwerera kuli nyumba zamangidwa zakhala ma hospital ma university. Manyumba ina zapanga zipatala. Nzikula kolomwe. Ndrama zina zimene mu account zazitenga kuzibwezeresa mu public place. Zizabwerera kwa Malawi. So Malawi tilimbike koma tisagone kwambiri. Ndithokoze anthu ajana choka kukhatabe akusakakasesira anapanga zoyenda wapansi mwana osalira mafera kunsana ndimalandira mafona mbiri bwera kuno tanize mutitanize siningakhale vere kuona
tizuke. Democracy requires the citizens to be vigilant. Ma citizens asangokhala muzizira kuti atikatuyankhulira Namiwa ayi. Akayankhula nanga Namiwa akasiya kuyankhula. Nanga Namiwa akakhala kuti amwalira. Nanga akakhala kuti Namiwa aganiza kuti ndizipita kunja. No. Tisakhale dziko longoyang'anira zinthu zoyipa. Tikamayang'anira zoyipa timakhala kuti tikuthandizira zoyipazo. Do the right to shame the devil. Muziko munomu taombera manja Satana nthawi yayitali koma nthawi yawo yatha fa ndi anthu owerenga titha kwawerenga ndiye zimene amapanga kujoni kuja mamoti tizipanga kwa alendo ife tiyapanga awa anthu akuti zunzawo. Chabwino pamene tikupita ku malechereche mutapatsidwa mwayi Namiwa olangizapo mwina adindo athu amene atizungulira kapena amene akuti tsogolera pakadali pano mwina malangizo atatu angakhale otani ayang'ane zimene amapanga achakwera ndi result yake. Malangizo anga sapita pataliya sakhalanso atatu iso limodzi muyang'ane zimene amapanga achakwera ndi lero achakwera likuti basi. Chabwino iya takuthokozani chifukwa chotenga mbali kubwera kuno kuti ticheze mu program imene ya Luntha exclusive kapena palinso ena mawu omaliza. Palibe mawu omaliza mwina ndingoyankhula ndi Malawi chize pano chatonse tisamalekerere zinthu kulibe ndalama ya boma. Ndalama ndiye inu ndi ine. Akaba ndalamazo tizayafusa. Akamapanga makani tiyapangise manyazi. Akapita kupanga makani John Style tipite tikatenge zinthu zathu. Zikomo kwambiri. Tikaterenso ndikuti tafika kumapeto pa program yathu ya lero ya Luntha exclusive. Ndakubweretserani mmodzi mwa amenyera ufulu Malawi mdziko muno komanso mkulu wa bungwe lija la SIDED amene wandi ya Sylvester Namiwa. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Update kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonye.